Dala mahibu pispa hanggat ko face may vidayas van anaya kanek avaw. Nayas makatasat kanaman si kasat igiti alamat babalay kasi at alabalan TTB katrakat ikazanit zaman naka lightweight urat. Wait, smaak maar zo maar nog een Jezus. Smaak alleen maar nog op. Zie maar nou zo rondlopen. Huh? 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 Ja, maar toch lelijke ropje. Met deze er weg, met tikkies, wat nog van mij alles. Man zegt wat? Wat? Ja, lekker, lekker. Hoppa. Jas broer van mij? Is. Yes. Ja, collega die mooi goed doen, nog al die night brengen, niet zo mooi. Ja, maar gekookt man, heb ik door. Ik heb een mannetje die van skip mee bro. Nee, ik heb bij die door. Van skip? Ja. Maar doe goed die op. Ja. Doe goed lijkt je bij die door, pas skip privaat en dan nog even wat bro. Is eerlijk. Oh, sinds langsam zo bij. Ja, Ja, mijn broer. nee bro. Daar iemand daar gelopen. Ah, doe je maar nog loop, mijn broer. Ga nou eens even zo praten. Oh, dan zie je. Hey bro, maar. Kan goed aan pan bij bro. Wat moet? Din wala ko si Tig, wala dyan ako TV. Hope ko mas ilang kasi. Awal yung wadi kami siya kanina ulit sa pan. Awal yung kanila ng tune. Sa sila. Ay, kita, say ko lang na. May buhay ko mo kabas bro, kaya. Onze lekker gerop. Onze lekker gerop. Lekker gerop. Lekker gerop. Ik heb lekker gerop. Oh, we zijn lekker verkoeken. Mana na po sa buwang man. Oh, mana? Okay, Wait. Ay, jangan usap special ko ay. Kay pendak ko pendak sudah temu. Sila may pendak. Sa special gimana? Oh, mana? Yes, kana no. Yes, kana no ngal suwa ba lo siyang kay. Special na. Yun nakapray. Awan. Awan sa. 150. Isa awan sa. Sa awan sa. Kana comfort awan. Kan fat na. Okay, ay mana. Asya sa Latino mana. Patulog ko daw siya. Siya awan.